Di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian, daudaun ne'e ami iha área Lurumata, hodi akompaña ka atualiza informasaun kona-ba diálogu entre governu liuhusi SEATOU ho mós komunidade sira, tanba sei hetan despeju administrativu liga ho implementasaun projetu alargamentu estrada iha área Lurumata nian. Maluk sira atu hatene kona-ba lala'ok ka diálogu ne'ebé hala'o iha Lurumata, ha'u sei halo entrevista ho xefe suku Fatuhada, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, señór Marcelino Soares. Loron di'ak ba ita-boot. Oke, loron di'ak ba ita-boot sira, ba jornalista sira, no mós ba komunidade tomak. Xefe suku, ohin enkontru ka diálogu iha ne'e hodi ko'alia kona-ba implementasaun projetu alargamentu estrada ne'ebé sei akontese iha tempu badak. Maun, ida-ne'e ida parte primeira ida mak ita atu sosializasaun, fó informasoens ba komunidade sira. Liuliu ba sira ne'ebé mak sira-nia rezidénsia ka sira-nia uma iha estrada ibun. Ne'e primeiru. Segundu, orsida husi Obras Públikas sei mai hamutuk ho ekipa ne'e tomak, sei mai sukat fila fali alargamentu estrada ne'e, husi estrada ne'e, liman karuk, 5 metru 5 ho lima, ho balu, liman loos, metru 5 ho balu. Hamutuk 11 metros 50. Ida-ne'e mak orsida. Orsida ekipa ne'e mai sukat tiha, i depois mak ami foti aumenta tan. Ho ninia kritéria katak ami dolus ne'e foti tiha hotu, i depois ami rekolla fali sira-nia eleitorál, ho sira-nia fixa família, depois ami submete ba iha postu, no ba iha munisípiu, no mós ba iha Obras Públikas. Ne'e ba dadus sira ne'ebé mak ami foti. Atu nune'e, komu xefe suku ho xefe aldeia sira, ba fali administradór postu, munisípiu, ne'e sira iha tutela iha Ministériu Estatál nia okos, ekipa ne'e tama ba iha SEATOU ninian. Entaun, ami ekipa ida-ne'e, SEATOU, hanesan ekipa SEATOU ninian, ami foti dadus. Komunidade ne'ebé afeta ba projetu alargamentu estrada ne'e iha aldeia 03 ou 05. Projetu afetadu ba be aldeia rua, ba aldeia, dalan ne'e ida de'it, maibé sira tutan malu. Husi aldeia 03 tun mai 05. Husi Aimutin tutan, husi Aimutin ninian, halai tun to'o Embaixada Amérika ninian, parte Loromonu, ya. Parte Loromonu. Ne'ebé agora temporária be ami foti ona dadus ne'e, hamutuk 71 famílias, 71 chefes da família. Ne'e mak ami foti ona. Husi estrada rua ne'e? Lae, estrada foin ida. Implementa foin ida. Mas estrada ne'ebé mak atu implementa iha Fatuhada ne'e maka ne'e. Ida maka husi eis Merkadu Comoro, tun to'o Pertamina. Rua maka agora daudaun ita ko'alia ne'e, agora mai halo sosializasaun ne'e, tolu maka husi Eskuadra Dom Aleixo nia oin, Kapela Lurumata nian halai tun mai, agora daudaun dalan ida be ita hamriik ne'e, tun ba Embaixada Amérika ho Portugal nia leet ne'e, tun ba, tolu, haat, ida husi aldeia 02 nian halai tesik ba, tesik ba, ba to'o iha merkadu laran. Ne'e sei halo. Depois tuir fila fali mai husi fali Kuartél Jerál Forsa Defeza ninia oin, halai tun ba, ne'e mós ba to'o Sekretáriu Estadu Arte i Kultura ninian. Ne'e tun tan, estrada sira-ne'e sei implementa hotu. Neen husi Kampung Alor, husi estátua ka, patung ne'ebá, husi Kampung Alor ne'e, ne'e halai tesik mai, mai liga mai iha aldeia 01 ninian. Ya. Ne'e ninia be kritéria ne'e hanesan de'it. 11 metros e 50. Entaun, ninia ita fahe ba rua ne'e, ida 5 metros e 75 centímetros. Ida-ne'e mak sei kona-ba komunidade sira. Ohin kona-ba be kritéria ida-ne'e be dinamizasaun, ko'alia kona-ba be atu fó osan ne'e oinsá, ne'e la'ós cash. Kuandu fó osan karik la'ós cash. La'ós mai be loos husi bolsu, fahe ida-idak ne'e la, sei la akontese hanesan ne'e. Sira sei submete sira-nia dokumentus, sei aprova husi be ekipa konjunta ne'e, i depois mak lori ba finansas, finansas husi despaxu osan, i ema ida-idak loke sira-nia konta bankária, sira bá simu iha sira-nia, iha banku. La mai fahe cash, ne'e sei la akontese, ya. Xefe suku, ohin ami-nia observasaun iha ne'e katak komunidade maioria apoiu governu nia planu ba alargamentu estrada ne'e. Karik antes governu liuhusi SEATOU mai halo diálogu ohin ne'e, karik antes ne'e husi xefe suku ka halo ona sosializasaun informasaun ba komunidade sira. Maka sira entende kona-ba projetu alargamentu estrada ne'e. Sin, loos. Ne'e iha dia 27 de dezembro, dia 27 de dezembro, tuir ona ami foti ona dadus iha dia 27 de setembro. Maibé ami haree ba dia 27 de dezembro ne'e ba to'o dia 31 de dezembro, ou dia 1 de janeiro, tempu ne'e badak liu, entaun ami fó oportunidade ba ekipa hotu-hotu, para ida-idak bele fila ba ninia família sira halo festeja festa Natál ho Ano Novo iha sira-nia família sira. Entaun ami saida tiha, ami adia tiha, i ohin mak foin ami komesa fila fali. Ohin ne'e faze parte ida sosializasaun ninian. Segundu mai fali ami tun ba sukat dadus, foti dadus. Terseiru ami konsentra dadus sira-ne'e hotu, ami aprova i sei lori ba Obras Públikas, ba ekipa hotu-hotu. Ya, ekipa hotu-hotu. Ami sei elabora ba iha be Floresta, ya, MOP, MAP, ya. Ministériu Obras Públikas, Ministériu Agríkola, Peskas i Floresta, ya, ba Estatál, ba Solidariedade Sosiál. Ministériu relevantes ne'ebé mak iha ne'e orsida ami elabora hotu ba sira. Ne'e para sira hotu-hotu hodi hatene katak ema hanesan ne'e, ema totál hanesan ne'e ema kona, i ida-idak kumpre ninia funsaun sosiál atu fó han hanusá, fó indemnizasaun ba ema ne'e hanusá, ya. I ema sira-ne'e atu ba tau realokasaun karik, ba tau iha ne'ebé. Mas ohin ita la ko'alia kona-ba realokasaun. Iha oitavu governu ko'alia kona-ba realokasaun. Antes halo afetasaun hanesan ne'e, ita halo realokasaun komunitária. Identifika fatin ne'ebé maka públiku, ita aloka tiha sira ba iha ne'ebá, ita hadi'a tiha uma, ita hadi'a tiha fatin sira-ne'e hotu, ita realoka fila fali sira mai. Maibé ho ninia kritéria, sira kuandu halo ona uma iha ne'ebá, sira bele kréditu, sira bele tama iha ne'ebá, maibé ho kritéria katak sira selu. La'ós selu boot, maibé selu uitoan, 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 hanesan ita reinkan fila fali ba Estadu. Bainhira kuandu ne'e hotu tiha, ne'e Estadu sei halo fali planu, keta atribui ba sira ona ka, ou ida-ne'e hanesan temporáriu, sira troka malu de'it, ida-ne'e depende ba planu governu, governu sira mai, ya. Tanba ita ne'e, ita Timor ne'e, ita adota semi-prezidensiál, ya. Ita iha órgaun soberanu haat. Órgaun soberanu haat ne'e, ida-idak ho ninia servisu. Iha relações de serviço, maibé labele intervein malu. Hanesan foin daudauk ita halo hela infeksaun iha be, infeksaun iha Tasitolu, iha Fomento, iha fatin sira-ne'e, Sua Exelénsia Prezidente halo intervensaun. Ne'e sala. Ne'e sala. Xefe suku, hanesan ohin xefe suku relata katak daudaun ne'e dadus provizóriu maka besik ona 70 resin. Mas sira restu ne'e bainhira maka autoridade lokál hamutuk ho ekipa relevantes liuliu Ministériu Obra Públika atu halo identifikasaun ba komunidade sira ne'ebé ita-boot sira identifika sei afeta ba projetu alargamentu estrada ne'e? Ne'e orsida iha ne'e iha ekipa be, ohin hanesan ha'u hatete, Obras Públikas mai, SEATOU ne'e mak inklui ona xefe suku ne'e, xefe suku, xefe aldeia sira, Floresta mai. Floresta mai ne'e atu identifika ai, ai sira boboot ne'e. Bele tesi ka lae. Ai ne'e iha rua. Ai ida baibain fó mahon de'it, ai ida baibain ninia indústria. Nia folin ne'e ketak-ketak. Ne'e orsida Floresta. Valór ekonomia ne'e, ne'e orsida Floresta mak mai fó ninia dadus, nia kustus ne'e ba sira. Depois ko'alia kona-ba rai. Ita ko'alia kona-ba rai, orsida husi diresaun, Ministériu Justisa, diresaun rai ninian, nia mai fó hatene, nia maka mai identifika. Estadu ninian hira, privadu ne'e hira. Depois hira maka tama ba be rai kultura. Orsida Sekretáriu Estadu Arte i Kultura mós mai. Para nia bele identifika keta afeta ba iha be kultura ruma karik. Ya. Ya. Afeta ba kultura ruma karik, orsida Sekretáriu Estadu Arte i Kultura mak nia mak sei define. Ya, nia mak sei define. Tau muda ninia lisan ne'e ba iha ida-ne'ebé. Keta iha ne'e mak uma lisan ruma iha karik kona karik, muda ninia uma lisan ne'e ba ne'ebá. Ne'e orsida Sekretáriu Estadu Arte i Kultura mak hatene. Nia mak hatene. Hanesan mós akontese iha Viqueque. Ya, akontese iha Viqueque. Ne'e governu iha obrigasaun, devér para atu kria fali ba sira, lisan fali ba sira. Ya. Ita kumpre. Ida-ne'e maka ita agora atu implementa. Xefe suku, atu kontribui ba projetu alargamentu estrada ne'ebé iha suku Fatuhada nian. Mensajen ba ita-boot nia komunidade nune'e sira bele kontribui ba projetu ne'e. Hodi fó susesu ba projetu. Ne'e mak hanesan ohin ha'u hatete. Iha dia 27 ne'e, ne'e ha'u fó ona informasoens. Ha'u haruka ona xefe aldeia, sira na'in-rua ne'e tun ona, ba halo ona be naran saida, foti ona sira-nia dadus. I depois, ha'u labele adianta uluk liu kona-ba sosializasaun, labele. Se ha'u sosializa uluk liu, orsida kontra fali ekipa ida ne'ebé mak mai ne'e ninia planu. Entaun, husik ekipa ne'e mai, nia mak esplika, i depois mak ita halo tuir. E para ita halo be naran saida karik, ajunta karik, ida de'it, ya. Dalan ida de'it, ita labele la'o ketak-ketak. Xefe suku labele la'o ketak. Ministériu sira seluk-seluk ne'e labele la'o ketak. Ita tenke hamutuk, ekipa ne'e tenke hamutuk. Ida-ne'e mak ami halo, ne'e mak ami ohin hein, ha'u aviza ha'u-nia komunidade sira mai ohin partisipa másimu loos. I ohin sira rasik mós deklara katak sira apoiu. Apoiu. Agora sira be, sira-nia kestaun, hanesan ha'u, hanesan sira hili ha'u nu'udar hanesan sira-nia xefe suku, hanesan sira-nia reprezentante, kestaun mak ida-ne'e. Kestaun maka populasaun sira, sira mai ne'e sira buka moris. Ya, sira mai buka moris. Sira mai buka moris iha Dili, la'ós sira mai be, naran-naran mai, sira ne'e la'ós bulak. Ya. Ekonomia Timor ne'e maka morat-marit, kete la'o, la loos ne'e maka sira mós buka ekonomia mai iha Dili. Sira konsentra iha Dili. Sira iha knua, iha lisan, sira iha kintál, sira iha rai. Nusá la sira iha ne'ebá mai to'o iha ne'e. Tanba governu ninia, estadu ninia be programa planu ne'e ladún refleta ba povu nia moris, entaun sira tenke ser buka tuir ekonomia. Ne'e, rai saida, masin-midar iha ne'ebé, komunidade hanesan mós be nehek ne'e, nia bá hubur masin-midar. Masin-midar iha Dili, povu mai hubur masin-midar. Ne'e la'ós povu nia sala. Ya, ne'e ha'u hatete tan dala ida katak, ne'e la'ós povu nia sala, povu nia sala. Maibé ita-nia planu maka seidauk aserta ba, seidauk refleta ba povu nia moris, entaun povu mai iha ne'e. Entaun, ita bele konsidera katak ita-nia programa, governu estadu nia programa ne'e la refleta ba povu nia moris, entaun povu sai fali vítima ba nia nasaun. Ne'e? Povu sai fali vítima ba nia nasaun. Tanba ne'e maka ekipa ida-ne'e kria atu buka solusaun ba povu ne'e ninia problema, nia kestaun. Atu hasai povu, hasees povu husi problema. La'ós mai be lori sira tau fali problema, lae. Ekipa ida-ne'e mai para atu hasees sira husi problema. Tanba ida-ne'e. Hasees sira husi problema, labele hela iha mota ibun, labele hela iha foho hun, labele hela iha foho lolon, labele hela iha estrada ibun. Ne'e afeta ba sira-nia vida. Entaun, ekipa ida-ne'e mai para halo sosializasaun. Tanba ne'e mak ohin ne'e, populasaun sira iha ne'e, sira basa liman, sira kontente, sira hodi simu be ekipa ida-ne'e ninia programa ne'e. Maluk sira, projetu alargamentu estrada ne'ebé sei implementa husi Ministériu Obra Públika iha área suku Fatuhada, iha aldeia 05, 03, no mós aldeia 04, iha suku Fatuhada nian, tuir dadus katak komunidade lubuk ida maka sei afetadu ba projetu alargamentu estrada ne'e. Diálogu ohin nian ho nia objetivu maka atu husu apoiu komunidade sira, nune'e komunidade sira bele kontribui ba implementasaun projetu alargamentu estrada ne'ebé sei implementa husi Ministériu Obra Públika iha tinan 2025. Projetu alargamentu estrada ne'e sei okupa rai ho nia naruk, ho nia luan maka hamutuk metru 11. Sura ho estrada atuál no mós okupa husi liman karuk kuaze metru 3 no husi liman loos metru 3. Ne'e maluk sira, durante diálogu komunidade iha suku Fatuhada, liuliu iha aldeia 01, 02, 03 no 05, maioria apoiu programa governu nian ba planu alargamentu estrada ne'ebé sei implementa husi governu ba prosesu dezenvolvimentu iha tinan 2025. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus. Problema forsa nian, forsa militár nian.